Biswana District along Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Karbi Atumaphan Kaching Thurasai Boys Hostel ki Kimpon along alam ki aphuthak pherang ki atum kehumri dam. Biswana District along Karbi Atum Tadu Pu Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Mathaponsi Biswana Charialia long Karbi Boys Hostel Kimpon lo. Bangso hem ki Kimpon mate contractor long kiri terang aphansi ki Kim hukum pilu bonta kedam tangar ni APHLC political party along kacherap duna bang phu dhaneswar rong phar alang ni right to information mate thihek pen RTI ke claim duna bang phu bangso boys hostel ahem ki Kim tang tia ko pen tangka chu endet pen akam ke claim tang et lupu order long lok po alam ki paklang dun lo lapen social media long mate rada chataya long voice record mate bang hini phone pen kaching ki alam the satami klang lo la solam ko an ahok hema pherang kia tum kehumri da mahut kachini pona tengke ahem ki Kim ke tangte lang Kim bom lang lapen bangso ahem ki Kim la ke jitu mate ingdeng hini hemchar don dopu pherang kia tum pen karju pona hot hala bangso Karbi hostel founder body member mate arpu ke do bang phwahin pen thana ke pachini do na tengke ahem le G+2 pusita estimate along ke ground floor along ke claim ponang jia jada lam jong pon pe athe ground floor ke amri council pen ke parja pontang lo boy phit seta hala bangso Karbi hostel along abang ke masap ke prek to chetlo CM dream project puamat misen nangji pumatha parsik ponsi Karbi lo charlia song All Assam Karbi Student Association thihek pen AAKSA songja po contractor la pen engineer atum pen chethan chimumlin pen ground floor ta renovation claim pon det lo la pen G+1 seta petang pon lo la pen non G+2 abang ke claim pon bomlang la penalang lipen than pachini pon CM Dream Project dag Biswanat along rialong abangke stage wise si package selam pon si fund release pon jong si Karbi Anglong Autonomous Council along fund akhili do pulote pada than nang pachini dun totang telang litum penalam thele arju pon thulunang hak nilia prangsi tang litum hello wing pen Karbi Anglong dipu pen dadak wang min nai tu mi dado min dia do anta dak wang si la salam puthak kachini je phanang tu wang lo la pen la salam nang tu phanang ke than long job nili nang tu phan churu lo aprangsi alam ke la pui lo ke chengsi pen nili cheng nang kok po thanang kok la salam puthak ke 2020 ningkan punro Mars 15 Mars arni ladak Karbi chingru ma mei dulu lut parai Karbi chingru ma mei pu borjarni horbong aklam along alas horbong aklam along nili tum Bisnat district Karbi doan Karbi Student Association aksapen chenglok ni tum haladak kadiman du na teng pin pura ki alu ki pidu na teng pen alang li aning ki misena jok pen Karbi na hoki do Karbi ta Karbi lo pusi nang ching hon aning bang do kok ajoy ni alang li nili tum phan dadat Bisnat sai li pol poli along non la Kim bom ahem krur troksira suri phokep antangka nili tum phan dadat nang pipo nang Kim pipo balang li cicak kang lo pela soka cicak kang ating pen alang li ladak nonta Kim bom lo aku kider cek po alama kila puson lo hala suhut corona do phit lo punrom Mars arni 15 Mars arni ke haladak chingruma mei dolo aphiar ni pen ke corona bon eko pai ke mi la pen dak do Karbi to ko pai ke mi la swar ni bang corona mane hiri lang hugunan ne lang je bine munitum barong le chingrum long le pu sa aphiar ni pen ke la bang ke chingrum long le muni chitong long le pu sarkar na pen so advertise pi phit lo ke di an ke la pen ken ke nikan hini ke la pu dokok pen aphianta ba la non ke Kim bom la boundary ciri pli along le adang angkang so ciri pli angkang ken ni tum Karbi Student Hostel mane eri tribal hong ko pen apot pensi ni tum Karbi Student Association apartment ciri hini hang dun lo hang dun pen hala so hudun ke la boundary ke chimilai na kok jemati Karbi la tribal hong ko tum ta koi ke de jemati kadu ka belong le ke tum long de jemati an ke la haya alama puthak sarkul office along chingki dam lo che than do la tum pen ka ching wai ajat amat ningkan hini ni la pusider tu la ko alang li tum ta la sarkul office sum tap kulo nang tum thalang la bang nang tu chimilai tha la man complain do kok la sinang tum chimilai tha la pen si la hai na pen ta ke der lo la hai pen der lo la pen ke aku hini alam bang ke la arum lo ke
istimewa abe kedi la arum nona itu tek long la dak la suhu ekdom la ke cheng je hut arum ta nani ke khirki abe wang nani ke wal ta chekeng ke nani ke theng wang nani ke dorja abe la sonsi la meramuti pula he mohalam pen pulute la meramuti et dakar bi student association tum hala thikadar pen ching kilo je la meramuti tha la nang klem pitha ang song si kim dia pot gutike la bang meramuti tha pulo la kad bi student association abang kutu pen kaching kia teng pen alang li tapate pek pin pen alang li ta kroi si alang li la dak meramuti lu la tang dia pisi hadak pen kicing ke non ta kim bom lang ako non ni tum kar julong ateng ke la so aphuthak RTI ta kurilo RTI kurisi jelan ta dam lo kusi kar julong bu an chini ni ta sini li kom dem lo ni na pen la so lam aphuthak ni li tum la dak bisa tu se kar biya tu pen la so aphuthak di athi tu lam rong hang alang li aning mi sen pen na ho ke do kar bisita mane thoi inglong chipu be pin chipu be pin pen alang li na ho ke do kar bisita alang le tum development akaron alang li nagabat khasi nili tum alam pate pek pek kroi si pini li dak la so mane nang pilo nang pi pen non nili tum chetek long lo akon non tat akoi ke wang la so lama ala so hema pan tang et lu pusi pachet thang la pen tang et lu pen thikadar bang poisata tang kata alang li kaduk ke tang kata uthai et lu pusi mane pachet thang pusi ajulong sister non ta claim boy lang ke thikadar pen ta chingki boy lang aru claim boy lang ke tang pu pela je ground floor pen kini an kim tu nei non ba ke isi vet lang ku sia lang tum pate that lang oi la ke aku alam dat aku pijut et lu ke kim ke lang kulute mane kim ke lu kapi jut lu poson te ditum puji ko bisi kim ke dat ba kapi jut dat puji non ke kim bom lang ke nang tu lang oi non ta ala ita pede ni an do lang ke kapi jut pukali ke aku la wal lang oi la nang tu wal lang oi la so wal ta ke la so wal pel pulu ke ko pia kalon si ke der sop tu di tum boundary hima bang la ciri li along le pen ni tum ciri hini ke enunja alam bang pen hala tai bel ho tum pen e sek chob hong se ya karon si ni kan hini mane ingto nang kop la pen ke apisia lam ke nang tum tek dong hala to war ali hadi hala ali non kapite je ali wan bom non pi deblo tum non ti la si hala dakta ni tum mane pi dulu tu pen ching kilo la si non ko hala dakta non ington kop ke nango nang li tum lango hala non to war ke wan ko ke atwar ke uji ke tum ala dak wal yang si non bodai dam det puluti silam dam det puluti mu hala ke prinang kop ke ku ke alang li tum la sila dak wang nang ji wang ra dak ha dak to war beng pen putu la punang tu di prep pon la to ke dak lo la nang chini ji ni tum hanang chitong nang ji nut bang ni dak karbi student association du la met amei du dak bebino hong ko thon se lak tu alang tum pen lang tum ching wai no ching ki noi nang lang noi hu pu ko pi ko son si ko son ma ko son aku non ke klem pi jutu ma ke klem pliluma ba achenam ma la hai la ma ke alang tu la pu la son kher chot ba ke ni tum mane la bang ke ni li nat pen ba ni li tum pen bisa disik kar bi atum la ke kom dem so putha right